E komité organisador di Weganan Olímpiko awe a presentá e diseño di e karchinan di entrada pa e weganan. Un kompania merikano spesialisá den produsí karchinan di entrada ta esun enkargá ku e trabou. A traha seis mion karchi di entrada di kual kuatro mion ta bendí kaba. I kosnan ta sigui hòt den playoff semifinal di futbòl Divishon di Honor. Dakota a gana su promer wega mientras cu Nacional Washington ta perde den pito cu Britania. Ayera Nacional a subi tereno cu un otro plan di wega mientras cu Dakota por ta a subi mucho confia mirando cu den nan ultimo wega contra e muchanan di Alto Vista Dakota ta gana cu score abulta. E promer diescinco minuut di e partido Nacional Washington tabata mas den atake y ta yega na e promer gol cu a manera shock e muchanan di Dakota. No a dura mucho cu Dakota ta empata e partido cu un bunita gol di Peñate. E wega a bira mas atractivo cu atake di ambos banda, durando ambos defensa hopi trobou. Un bala perdi den medio campo di Nacional Washington cu Dakota ta probecha bon y ta anota nan di dos gol pa asina e dos ekiponan bay descansa cu wega dos uno pa Dakota. Di dos tempo, e muchanan di Silo Breite tabata haci todo por todo pa yega na e gol di empate y tabata Valdo cu un bunita tiro ta empata e partido dos dos. Despues di e gol di empate, Nacional Washington opta pa haci un cambio den mediocampo. Y aki, cos a complica. E bala ta yega cerca Abdul, cu ta los un tiro lastra fuera di alcance di e keeper, cu ta resulta den di tres gol pa Dakota. Ta bin logra victoria di tres dos y ta bira lider di playoff semifinal cu seis punto. Dos wega caba ta pasa mi mes cu nos ta hungando miho ke otro team pero lastimamente nos ta bay ke derota. Awor e cierto momento bo ta mira cu e cierto hungadornan no ta cumpli cu loke bo ta pidi nan e ora bo dicidi ey nan mi haci un cambio? No wak no no cumpli ey bo ta wak ultimo chito ta bene cansa ounde anto pero mi ta bisa. Bo ta mi ta bisa para. Koe e bala, bo bai pompa ku bala etras, bo no tin kurpa pa defendé bo kurpa. Pero ke ta pasa, Albert tambe faya mi, pasobra Albert defensa bahia e bala. Wèg e bala no. Awor abo ta para, bo ta bai laga para ku ta mas tenshi, kap kap di drenta bo ta laga. Awor para ta bai kita hungadó tambe. Bo ta kita, koe e bala pone un banda. Koe e bala pone un banda. Pero bo ta bai kita. Pa kolmo e hungadó a hunga duro kuné, pero e rèfri ta fluit. Pero ki bo ke hasi? Abo mester a kibra e hugada. Bo bo wei steun riba refri ora. Ta den den Pero Nacional hunga bon awe, Nacional hunga mal futbol awe. Bon, no mi ta sa bo, no awe so, e wega ya tabata mes kos. Nos nos tabata dominio kompleto riba nan. Bon, kompleto bo ta bisa pero bo kohe e bal persentahe nos hunga mihó. Mihó futbol bia pasá i awe atrobe. Pero manera mi ta bisa bo, nos ta bai ke derota paso tin fayonan di dos gol tambe. Nos ta perde un bala meimei kens, nan ta bole bai i di dos gol. Unda bo ta perde bala nan bo ta den atake i nos ta hayando gol, nos a haya varios gol, prome mitad nos a haya dos tres gol pa hinka. Bo no ta hinka nan, nan si ta hinka bo gol. Wak un bala kai ta yega tira, gol. No tin punto pero falta cuatro wega ainda, sierto? Kico por pasa? Ata wega, wak, i manera nos ta hungando, si nan keda tende, nos por logra. Ami no ta entrega nunka, bo sa kada ocho mes, un aña nos tabata di sero punto di prome buelta i nos a klasifiká tòg. Ke ben, ami ta te na ultimo mi ta mi ta mi ta mi ta bai guera te ke ben, no ta fásil pa niun hende. Nacional Washington a sorprendé Dakota ku su plan di wega. Mi no a verwacht e presion completo asina aki den parti Nacional. Nan a sali duro riba nos. Mi a verwacht si souiso Nacional a sali pa busca tres puntonan, pero mi no a verwacht cu nan lo a complica nos wega dje estado asina aki full noventa minuut. El a throw off Dakota completo den e wega si bo por a wak bon. E bon ta nos a lucha den e wega, nos a score nos tres golnan. Importante ta cu nos a gana e wega. Bo ta mira unda cosnan a bay robes den Dakota awe? Mi ta kere e tempo di wega nos a sali un tiki slow riba nos tempo di wega cu a pone cu Nacional a crece riba nos minuut pa minuut nan a crece. I nan a probechá di nan, nan a purba di probechá di nan situashonnan, pero tòg na final nos ta defendé tòg basta bon ku nos por a bai kas ku viktoria tòg. Komo ta mira bo keeper Abdul pa e próksimo wega? Bon, awor aki e fisio tin wei trat'el pa wak si e ta bai ta full kla pa e siguiente wega, i si no nos tin nos konfiansa den nos segundo ekipo ku ta Joscar ku a hasi bon trabou awe. Si Eric no ta ei nos tin un keeper pa bai den gol, dus nos tin hungadó pa e next wega. Britania djamarsa awor. Britania djamarsa awor, mesun meta ku e promé dosnan, gana e wega ei pa nos yega un stap mas serka na kual ta yega final. Tur mucha ta ok si pa proximo wega? Te awor ki tur hende ta bon, ya nos ta bai bek nos ta herstel mayan, un training suave, recupera e curpa y despues di mayan nos mayan sa precies kico ta kiko ta kiko pa djamars. Djamars ta Dakota Britania y djaranson ta RCA Nacional. Esey ta e continuacion di e playoff semifinal di nos futbol. Y Aruba Bank, e banco olimpico, ta informa cu falta solamente 77 dia pa e fiesta di deporte combina cu samba, esta Weganan Olimpico, inicia na Rio.